হবে। বিনোদ নাথকে অতি সত্বর ত্রিপুরা রাজ্য থেকে 24 ঘন্টার মধ্যে গ্রেফতার করতে হবে। বিনোদ নাথকে অতি সত্বর ত্রিপুরা রাজ্য থেকে গ্রেফতার করতে হবে। বিনোদ নাথ যেভাবে ছিলেন, বিরোধী যেভাবে উপস্থাপন আমার সুস্থভাবে বিচার করে রেখেছেন, ত্রিপুরা রাজ্য হচ্ছে না ন্যায়। ত্রিপুরা রাজ্য হচ্ছে না ছিল আন্দোলন দলে দলে ফাইট দেয়। ও তখন বুকরে ত্রিপুরা রাজ্য হচ্ছে না ছিল আন্দোলন দলে দলে ফাইট দেয়। আর কিছু চলি নাই। চলি খা। বিনোদ নাথ বাংলাদেশি গো ব্যাক। বিনোদ নাথকে অতি সত্বর ত্রিপুরা রাজ্য থেকে 24 ঘন্টার মধ্যে গ্রেফতার করতে হবে। না হলে সংগ্রাম, না হলে আন্দোলন। IPFT long live. উপজাতি বিনষ্টকারী হুঁশিয়ার। উপজাতি বিনষ্টকারী হুঁশিয়ার। না হলে সংগ্রাম। বিশ্বজিৎ দেববর্মা হত্যাকাণ্ডে সুস্থভাবে বিচার করতে হবে। বিশ্বজিৎ দেববর্মা সুস্থভাবে বিচার করতে হবে। বিনোদ নাথকে অতি সত্বর গ্রেফতার করতে হবে। IPFT! Hambai. Long live! Chini takhuk Biswajit Debbarma jebhabe tongwi bo tamo susto bichar ma khainai. Chini takhuk Biswajit Debbarma jebhabe tongwi bo tamo Tripura rajyo susto bichar khaikhe Tripura rajyo brihottor andolon cholinai. Tripura rajyo brihottor andolon cholinai, andolon dole dole. Chini Biswajit Debbarma jebhabe tongwi bo tamo Tripura rajyo andolon cholinai. Tripura rajyo andolon cholinai, andolon dole dole. বিনোদ নাথ বাংলাদেশির বাচ্চা, ত্রিপুরা থেকে দূর হ। ত্রিপুরা রাজ্য নাইলে আগুন জ্বলছে, জ্বলবে। 24 ঘন্টার ভিতর ত্রিপুরা রাজ্যে বিনোদ নাথকে গ্রেপ্তার করতে হবে, নাইলে ত্রিপুরার আর রক্ত জ্বলছে, জ্বলবে। নাইলে ত্রিপুরা রাজ্যে সংগ্রাম চলছে, চলবে। IPFT long live! ওই বিনোদ নাথ বাংলাদেশির বাচ্চা, ত্রিপুরা থেকে দূর হ। ওই বাংলাদেশির বাচ্চা বিনোদ নাথ, ত্রিপুরা থেকে দূর হ। 24 ঘন্টার ভিতর বিনোদ নাথকে ত্রিপুরা রাজ্য থেকে গ্রেপ্তার না করতে হলে ত্রিপুরা রাজ্যে আগুন জ্বলছে, জ্বলবে। ত্রিপুরা রাজ্যে নাইলে সংগ্রাম। ত্রিপুরা রাজ্যে নাইলে আন্দোলন চলছে, চলবে। IPFT long live! উপজাতি বিরোধী হুঁশিয়ার। উপজাতি বিনষ্টকারী হুঁশিয়ার। IPFT long live! উপজাতি বিনষ্টকারী হুঁশিয়ার। নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ মিজো কনভেনশন উগ্রপন্থী ঘোষণা দিতে হবে। নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ মিজো কনভেনশন উগ্রপন্থী ঘোষণা দিতে হবে। রাজ্য থেকে গ্রেপ্তার না করতে ত্রিপুরা রাজ্যে আগুন জ্বলছে, জ্বলবে। ত্রিপুরা রাজ্যে রক্ত জ্বলছে, জ্বলবে। IPFT long live! Tipraland long live! Chini Biswajit Debbarma tabuk thwimani bagwi chwng belai belai khe bono khaduma janogo. Chini sorgiyo Biswajit Debbarmano jebhabe togwi butharmani chwng bono belai belai khe sorgiyano chwng belai belai khe hamnai janogo. Binod Nathno oti sotwr greptar ma khainai. Binod Nathno oti sotwr greptar ma khainai. Hai khe ba cholinai. Chini chuba cholikha. Chini Binod Nathno greptar khainai ba cholinai. IPFT long live! Upojati binostokari husiar! Upojati binostokari husiar! নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ মিজো কনভেনশন উগ্রপন্থী ঘোষণা দিতে হবে। নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ মিজো কনভেনশন উগ্রপন্থী ঘোষণা দিতে হবে। নাহলে সংগ্রাম, নাহলে আন্দোলন। Tipraland long live! উপজাতি বিনষ্টকারী হুঁশিয়ার! উপজাতি বিনষ্টকারী হুঁশিয়ার! IPFT long live! উপজাতি বিনষ্টকারী হুঁশিয়ার! নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ মিজো কনভেনশন উগ্রপন্থী ঘোষণা দিতে হবে। নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ মিজো কনভেনশন উগ্রপন্থী ঘোষণা দিতে হবে। নাহলে কর্মসূত্রভাবে বিচার করতে হবে। O norok media bondhurokno chwng lai thangnai 21 tarik November o Kanchanpurni je Panisagar elaka o Bru resettlement no twiwi Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention ni name kaisa ugro je tongmung. Tei tongmungo chwng nukha, chini khoroksa tong kosong tongnai takhuk Biswajit Debbarmano tabuk hai chi Tripura rajya o a dino je gotona wngma hai kuno dino phano wak tok tokma hai khe togwi camera ni bwskango ebong buini nok rogo poito bo habwi katinani bagwi chesta nakha, hai phano bono thwiyasak lama kariwi bui togwi butharmani protibade chwng khoroksa borok mwnwi swngwi chini dophani proti je ottachar, je onnai, obo bidesi borok rok jeta Bangladeshi hinjaknai rokni bisingtwi omo hai khe khlaijakmani abo tini borokni cheng samani tongmung. Obo hai khe chwng tini kasui narwkya hwnkha hwnkhe phainai jorao borok somogro Tripura o mohai bongni ugro tongmung phunugwi chini bororokni ha tongthai somosto odhikar no je capture khlaikha abo teibo brihottor babe capture khainani bongni omo hai sorojontro. Aboni bagwi chwng Tiprasa rok chini odhikar ni bagwi khorang tisa khe oro ugroponthi hinjago, kintu Nagorik Suraksha Moncho totha Mizo Convention ni bisingtwi sal kwtang kwtang camera ni bwskango khoroksa niriho borok Biswajit Debbarmano wak tok tokma hai khe togwi butharmani. Oboni bagwi ei songothon ugroponthi songothon ghosona khlaiwi oti sottor oro jotto tongnairokno romwi nangkukmani sasti chwng rwnani bagwi dabi khlaio. Obo hai jodi khlaijakya hwnkhe Tipra somaj, Tiprasa jati kuno dino achugwi tonglak, nijini odhikar, nijini dophano save khlainani bagwi, surokhito tonani bagwi chwngbo sago thwi gwnang. Oboni bagwi jotono husiar rwo, Nagorik Suraksha Moncho, Mizo Convention, ei dusirokno taratari rajyoni prosason arrest khlaiwi dristantomulok sasti prodan khlaijak wngthung. Haiya hwnkhe tini aswk wngma bai thaglak, Tripura rajyo teibo kotor choba wngnai. Boni bagwi ang sanani muchungo, ei Bangladeshi je phainairok, 1948 ni kokno borok muitu kwrwina, 1948 o Bangladesh ni oro sornathi wngwi phaiphuru, chini Maharani Regency Kanchan Prabha Devi borokno tongnani bagwi je bebosta khlai rwjak phuru, 1000 durum rwjak phuru, 6000 Riyang rok aroni udbastu wngnani bagwi baddo wngkha takhuk chong. Borok uansugwi da nai, Bangladesh o jebabe bitari tongwi, jebabe onnai ottachar khlaijagwi, oro asroi rwkha je jati, sei jatino aswk khe maya doya kwrwi khe niriho babe je wak tok toktwi butharmani, aboni susto bichar chwng maya hwnkha khe chwng siring siring tonglak, phainai dino teibo khorang kotor tisanai. Aboni bagwi jotto chini Tiprasa rokno, Tipra hani bwsarokno ang obono koina muchungo, phaidi, rajnoitik dol kotor ya, naharmung tamo tamo ya hwnwi chwng salaima bai wngya, phiyaba rajnoitikno pogwi dopha yoknani je samungo baksa khe choba khlai laiyani bagwi chwng tini obo hai tomung nukha. Khoroksa Biswajit Debbarmano lama togwi butharkha, khwnao tei khoroksa butharjaknai, soni tei khoroksa butharjaknai, obo to sal kwthang kwthang se, horni andaro khorok bwswk butharjagwi tong, romphrejakgwi tong, aboni kunu hisab kwrwi takhuk chong. Aboni bagwi social justice hindi, somosto bichar bebosta hindi, obono chwng jodi no kayam khlainani hinkhe, surokhito tonani hinkhe, chwng manani hinkha hinkhe, chwng thansa khe chini naharmung, chini dophani uansuk tanio chwng kaisa khe agunani nangnai. Ang obono koinani muchungo, chini dopha bansinani bagwi dophani chobao jotono thansa khe yapri barukdi, khorang kaisano tisadi hwnwi jotono thani khuluma yapharwino kisa kok samani aswk sithwng, jotono hambai. Biswajit Debbarma omor tongthwng, hambai.